Þannig með til þetta ósk komið með boltan og ja, þetta er skemmtilegu kloppi og svo hún fann lengra á, hún komin í færi leikun út og það frábært mark. Ég með flotta bolta á Huldu og Hulda gerir þetta einstaklega vel, finnur Stengiði utan á. Stengiði finnur aftur Huldu upp, vel spilað. Hulda með sendingu á Margrét en þess. En svo stelpur ná ekki halda nóg mikið boltan, Hulda fer á stað. Setur boltan í hörpu, þannig að Hulda aftur ekki búin að finna sér nógu stöðu til að taka mót honum. Guðjón Þóra missir hann að klaufalega og Hulda bara sloppin í gegn. Og Hulda, já, þetta er það sem hún gerir best. Aftur hotspinnan og þetta er geggjaðu skalli og... Þá gáði það bara innkast. Hulda Ósk sækir upp hæra með einn með fína fyrirgjöf á kollin og Örn með síf en hún skal... og hættulegt spil þá flott skipting hér á Huldu Ósk Hulda hér enn með boltan Mackenzie á mótinni Hulda heldur boltanum, hún er lungin í því og gerir þetta frábælega Huldu Ósk leggur boltan hér fyrir og það er skot Hér er Hulda Ósk í stöðu sem henni líður ágætli í, heldur boltanum eða hvað, já, hún kemst hér upp að línu og þá vantar bara að leggja boltan út en hún leggur hann bara í. Það er tækifæri til að vinna betur úr þessu. Hulda Björk hér með sendingu upp á Huldu Ósk og hvað gerir Hulda í þessari stöðu? Fór illa með varnamann í BF áðan, Mackenzie, en hún er hér á móti tveimur, heldur boltanum inn á og hún er enn með hann á línunni hérna og aftur skot Ja, frábært Vel gert hjörnum Frábært Einnig var gott ef einhverju stjörnur sérfræðingar getum bara sendt okkur liðskipan og Stöður Lára og Lára Einars og Rut skipta hérna um stöðum og sjáum hvort að það breyti einhverju Hulda hérna en þá með saman krafta sinn Finnum Margrét Margrét setur hann Já, vel gert hjá Huldu Líklega, annar góð skoði, nei, láttu það vera En, hérna einu megin var það mjög rosa örugglega með cirka 80% possessioninni hjá hömrunum En, kemur þarna með dapar sendingu María yfir á Huldu Ósk Auður, nei,
í hálfleik bara. Já, mér sýnst það. Já. En heiða mikið að gefa bolta Huldu, þarna leikur Hulda inn á markinu, gerir þetta vel á vinstri fótinn og klárar auðvitað markið. Hulda stendur bara alein, en... Full lengi að tapna þau að þessu. En